Oh, ha, da lut phi tre solar. Nadooh ni khai phi khon. Bei la tong chwa nga ka diah, pa ki sngi la da chit ko. Ile mem yor aim kini khon me. Pai u pun, class 10 u chong, tang ka college teng snem yoh. Le me teng snem le, tang u kot buan. Ti tu. Oh, this time. Chi phi nai wan ai bam sñiaw ai bam sien ai tæ. Lo pait chu. Families, to that means. Bye. For it. Hau u snem, u poi hakhmat do, u tæ toh u chan bor ryngkhlem. Bei, pass, yow first division ah. Oh, bei. Congratulations, khon. Thank you, bei. Ki dkhot ka Khasi Students Union, KSU, ynne ka sngi da mih syndet ki yow kdoh u wah ya ki banner ha ki bynta kiwa chalait kiwa em harud sarok deilang ki kynroh wa em chajan ka Secretariat. Lyngba kini ki banner ka seiñ da pynsñiaw ko yei wym hun hajrong i rukom pynlai yei thung kam thung jam iwa kattæ deiwa dawa yei rukom thung kreh kawa khuid, wei wow pynkylla leh yei rukom thung kreh yow man ko kawa khuid wei kawa lait na iwon iwon i bam tuh wei pynemkam bakla yei bor. Kam wow kdaw heini wa ynne ka sngi ka KSU da pynbna ka yow pynman yei lai rally da ki thuk thuk ha kylleng ka sor Shillong, yow dawa pynkreh kam ya san tylli ki mat heiwa i e por wa 15 sngi da kut noh i ynnin ka sngi. Neiliang ki bor pulit mar ya tip ki yeini wa em kiwa wan wah banner da hiar ki yow ker ya sodong ka Secretariat.